Bonswar e byenveni pour progranm News Extra. Ozordi dan progranm nou annan trwa size. Sa i pri karbiran ki'n monte lo laponp, e osi vizit ki Komite Lasirans Lasanble Nasyonal in fer Desroches ek Coëtivy, e ansenyan TVET ki pe al swiv en kour formasyon Lasin. Nou konmans progranm avek logmantasyon dan pri karbiran. Lendi, pri karbiran lo laponp in monte par 44 sou. Sa i akoz pri karbiran lo marse enternasyonal in monte. Sa logmantasyon i fer ki pri karbiran i pli o ki in ete sa lannen. Sa i 21 roupi 35 sou par lit. Sa i dezyenm logmantasyon ki'n arive depi Avril, premye ti le 17 Avril, ler pri ti monte par 66 sou. Sa i fer ki in annan en logmantasyon 1 roupi 10 sou an tou dan 3 semenn. Sef Egzekitif SEYPEC, Sarah Romain, in eksplike ki sa logmantasyon i direkteman rezilta pri karbiran lo marse enternasyonal. Pri karbiran lo marse lokal i toultan reflekte pri enternasyonal. Nou'n vwar pour dir karbiran li menm li, i en komodite ki son pri i ganny afekte bokou lo marse enternasyonal. I en komodite ki toultan son pri i bouze. E i bouze pour plizyer rezon. Nou'n vwar, par egzanp, dan bann letan COVID, kot demann lo marse enternasyonal ti'n tonbe, an vi ki bann lekonomi ti'n abes zot bann aktivite, avyon ti nepli pe anvole, e ki nou ti war, sete ki demann ti tonbe, e ki pri fuel osi ti tonbe. E sa letan osi, nou pou war ki Sesel, pri lo laponp ti tonm preske 14 roupi. E lager lannen pase ant Larisi avek Ukraine, in en lot fakter mazer ki'n fer pri fuel, pri karbiran lo marse enternasyonal monte. E nou'n war pour dir en barik delwil, par egzanp, dan letan COVID, en barik delwil ti tonm 20 dolar par barik. Dan letan lager ki ti deklare ant Larisi avek Ukraine, nou ti war ki barik delwil ti'n ariv 130 dolar. E sa ti fer ki partou, dan tou pei, pri fuel lo laponp ti monte. E Sesel nou pa ti ganny eparnye ek sa. Nou pri lo laponp, an Zen lannen pase, ti mont 25 roupi 20, pli o ki deza arive isi Sesel. E sa ti direkteman akoz sa pri lo marse enternasyonal. Me depi Zen lannen pase, ziska Fevriye sa lannen, nou pri in tonbe. E nou'n vwar ki an Novanm, nou ti kapab fer nou pri desann par 3 roupi 83. Sa i pli gran rediksyon ki nou'n war dan en sel kou. E an Novanm, nou pri lo laponp ti tonm 20 roupi 93. E apre an Fevriye, i ti tonm ankor en pti gin. An Mars, i ti'n ariv li 20 roupi 25 par lit. E an Avril, nou'n war pour dir in remont par 66 sou, e la Lendi, in remont par 44 sou. Ozordi, nou pri lo laponp i 21 roupi 35. E parey toultan nou'n eksplike, dan nou pri, i annan trwa konponan. I annan trwa konponan nou pri. Sa pri ki nou pey nou fourniser, dan sa 21 roupi 35, ozordi sa ki nou pe pey nou fourniser avek i 10 roupi 10 sou. Apre i vin sa taks ki gouvernman i anmase 8 roupi 50, avek sa margin ki SEYPEC i anmase 2 roupi 75. Sa de konponan i reste fiks. Me sa pri 10 roupi 10 ki nou pe pey nou fourniser avek, se sa ki bouze ler pri lo marse enternasyonal i bouze. Zour pri lo marse enternasyonal i monte, i vedir nou fourniser ki pe supply nou avek sa karbiran, i osi pe aste lo marse enternasyonal. E se pour sa rezon ki sa pri i eleve. E ler i desann, sa 10 roupi 10 osi i pou desann pli ba. E anefe, nou'n vwar pour dir sa in toultan, nou pri lo marse enternasyonal in toultan anliny avek nou pri isi. E nou bezwen mazinen ki bann fakter dan lemonn ki afekte sa pri pour bouze. E la, par egzanp, ozordi, nou war plizyer fakter. I annan, par egzanp, mon'n eksplik ou lager ki'n kree sa problenm demann, in fer ki bokou lezot pei, i annan bokou pei ki'n sanksyonn Larisi, e Larisi konman en pei ki eksport bokou petrol, in vwar li ki i annan en enteripsyon dan lafason ki karbiran i ganny distribye dan lemonn. E lezot pei in bezwen rod bann lezot sours ki fer ki in kree en mankman sa prodwi lo marse enternasyonal. E la, nou vwar bann OPEC, par egzanp, zot en gro lavwa, akoz OPEC i en groupman pei, 13 pei ki prodwi, ki eksport petrol. E sa antite li menm li, ler ou regard zot, sa 13 pei an tou, zot kontrol 44% prodiksyon delwil karbiran dan lemonn. E zot osi, si ou met tou zot rezerv ansanm, zot kontrol 77% delwil rezerv dan lemonn. I vedir ki avek en sel group, zot annan en gro lavwa. E ler zot fer en desizyon, zot war pour dir pri i tro ba, e zot napa ase profi petet. Alor zot koze ansanm, zot dir, be oke, nou pou koup en kou prodiksyon, e ki arive, se prodiksyon delwil, karbiran lo marse enternasyonal i vin pli ba, napa sa prodwi ase, e pri i monte. E alor, i en keksoz ki a la demann. Zour zot war pour dir petet pri i tro o, zot kapab fer pri desann. So zot en lavwa ki vreman, vreman for e ki zot annan en gro lenfliyans lo pri petrol. E la an Avril, nou'n war, zot in dir koumsa pour dir zot pe koup zot prodiksyon. I vedir ki tou sa le 13 pei, zot pe ede, akoz zot tou zot anliny avek zot bann polisi, zot tou zot bezwen swiv, e zot in deside pour zot redwir prodiksyon karbiran dan lemonn. E zot pa pe gete ki pe pase dan Larisi, e sa i en keksoz ki zot in deside, e alor sa i afekte tou pei. E nou Sesel, konman en pti pei, ki nou napa sa prodwi isi, nou depan antyerman lo marse enternasyonal pour nou ganny sa prodwi. E se pour sa rezon ki nou reste vilnerab konman en pti pei, parey bann pei dan larezyon, ki osi depan lo sa prodwi lo marse enternasyonal. Me selman si ou regard nou, an konparezon avek bann lezot pei dan larezyon, nou war pour dir nou pri isi Sesel i vreman pli ba. Apard ki Madagaskar, si nou konpar nou ek Moris, nou annan 2 roupi diferans ant Moris. Nou konpar nou ek Mayotte, i 28 roupi, Moris i 23 roupi 35, e La Réunion li i 27 roupi 6 sou. E si ou regarde, Moris par egzanp, zot annan zot en popilasyon 1.3 milyon. Savedir zot en gran konsomater konpare avek nou Sesel ki nou annan nou 100 000 nou popilasyon. E 2 roupi diferans lo zot, i montre ki nou, nou'n kapab negosye en pli bon pri avek nou fourniser. E se sa nou manda really Sesel. SEYPEC li menm li, i fer sir pour dir dan tou son negosyasyon ki i fer avek fourniser, nou bezwen ganny en pri ki pli bon pour pei e ki afordab, e akoz pri karbiran i afekte kou lavi. E alor nou bezwen fer sir ki a tou moman nou pe fer nou mye pour nou kapab ganny en pri ki i kapab satisfer nou popilasyon. Wi, mon konpran ki dimoun pou konsernen ler pri fuel i monte lo laponp, i vre. Me selman parey nou'n eksplike, sa i totalman an deor nou kontrol. E i en keksoz ki nou, nou pou bezwen swiv ki pe arive aletranze pour nou vwar ki sa lenpak. E la dan lefitir, ler ou regarde, i annan bokou lensertitid. Parey ti annan lannen pase, kot nou'n war pri karbiran in mont sitan o, nou pa ankor konnen ki pou arive sa lannen. OPEC in dir pou zwenn ankor an Zen. Nou pa konnen si sa lager ant Larisi avek Ukraine i pou pran en lot lelan, si i pou vin pli bokou, si i pou afekte lezot keksoz dan lemonn. E alor, nou sey nou mye avek nou fourniser pour nou fer sir ki toultan nou annan sa stabilite e sa sekirite lenerzi dan nou pei. Se sa nou bi. Nou annan nou bann stok isi ki nou fer sir ki nou garde, ki nou pa bezwen pe rely lo sa fourniser toultan, tou le mwan, pour nou aste ek li ler i vini, me selman nou annan stok isi ki kapab anmenn nou eski 3, 4 mwan pour nou kapab servi prodwi. E sa i en stratezi ki nou, nou servi pour fer sir ki toultan nou annan prodwi dan pei, e pour fer sir ki ler nou bezwen aste, nou pa bezwen al rod li aletranze, me nou kapab transfer li sorti dan en tenk ki pour sa fourniser anmenn li kot nou. Me sel fourniser? Pour le moman, wi. Nou ti antre dan en tender avek, an Zanvye sa lannen, e kot nou ti envit nenport lakonpannyen ki ti anvi tender pour li kapab supply SEYPEC avek son karbiran pour sa en peryod 2 an. E Total ti regannyen ankor sa lannen, e Total ti enn sa bann bidder ki ti sorti avek pri ki ti pli favorab, e alor i ti ganny redonn sa tender pour li kapab supply Sesel. Sa kargo ki nou pe servi ozordi, nou annan li eski en mwan. Savedir nou pou al ankor en mwan avek, e apre nou pou antre dan en lot kargo. Sa enn ki nou pe servi la pour le moman, i baze lo bann pri an mwayenn ki nou ti war lo marse enternasyonal pour Avril. Nou lot kargo ki nou pe al pran, savedir pour dan bann konmansman Zen, sa kargo li i pou baze lo pri ki nou pou war an Me. So, Nou fek konmans Me, nou pa konnen ki pou arive an Me. Si pri i desann an Me lo marse enternasyonal, definitivman nou pou kapab vwar sa rediksyon pe pase lo laponp an Zen ler nou konmans servi. Me par kont, si i monte, then nou pou bezwen vwar sa ogmantasyon dan nou pri. Komite Lasirans Lasanble Nasyonal in al vizit Desroches ek Coëtivy semenn pase e zot dir ki zot satisfe ki IDC pe onor son langazman ki ti donnen 2021 konsernan devlopman lagrikiltir e prodiksyon kanmaron Coëtivy. E Sef Egzekitif IDC, li in dir ki zot oule anmenn en model devlopman entegre lo Coëtivy ki pou marye tourizm, lagrikiltir e akwakiltir. Mon kontan, premyerman, remersye zot enfiniman pour sa pti vizit, fer letan pour fer sa pti vizit. Konman ou konnen, dan lepase, nou ti anmenn laplipar bann, anfen, bokou bann manm Lasanble fer vizit bann zil elwanye, e ki ti rezilta ti annan en pti rapor ki ti ganny prepare, table at the Assembly, e nou'n pay much attention lo sa ki ti ganny dir. E parey ou konnen, IDC, nou tou nou konnen IDC, nou ti konmans konman en lakonpannyen agrikol, agrikiltir. Sete nou baz, nou gannyen. Avek letan, pour plizyer rezon, in devlope, in dan diferan sekter, etsetera. Me dan bann dernyen de trwa lannen, gouvernman in tourn ver nou pour dir nou, well, hang on en kou, nou annan en problenm lagrikiltir dan nou pei, nou annan en problenm manze, self-sufficiency, eski IDC kapab zwe en rol? Avek mon tim, nou'n asize, nou'n revwar nou stratezi, nou'n reenkorpor lagrikiltir in a much bigger way, en pli gro lanpler dan nou progranm, e se pourkwa ozordi zour, ozordi, nou vreman kontan ki zot in vini, because zot a vwar pour zot menm progre ki nou fer. E akoz nou'n swazir sa de zil, Desroches, Coëtivy, se akoz en bout sa devlopman i konmans lo Desroches, son kote resers, son kote etabli bann kaltivar ki pou pous lo zil, etsetera. E Desroches i pa en gran zil, i pti, i deza annan de trwa aktivite ase enportan isi, me tandis ki Coëtivy, ki resaman sa zil in pas by lo IDC, nou annan sa posibilite pour nou devlop apepre 300, 400 ektar later lo kote lagrikiltir. So, an menm tan ki zot pou vizit, nou pou fer zot vizit sa bann lenfrastriktir agrikiltir ki nou pe devlope, nou pou osi donn zot posibilite pour vwar bann lezot, en pti pe bann lezot devlopman ki nou fer lo kote elektrisite, services, lotelri, etsetera. Akoz model IDC, se en devlopman entegre. I pa agrikiltir en kote, touris en lot kote, lot en lot kote. It's an integrated development, akoz nou war li ki son cost effectiveness is far better this way. Okay? E nou ava eksplik zot sa as we go along. Retourn dan lagrikiltir has been quite difficult. We are really having to start from the bottom, rebuild nou bann fondasyon, and go from there. E nou, and for that, i pou pran letan, it's gonna take time, it's gonna take a lot of money. Me sa ki mon fyer dir, e zot pou vwar ozordi, deza apre zis 2 an, 3 an, i annan rezilta ki pe montre, ki tre pozitif. A lafen lazournen, ler nou Coëtivy, mon ti a kontan we exchange again a few words, because frankly, mwan mon ladan toulezour, mon lekip i ladan toulezour, you people are outsiders, so we would like to know ki zot santi, ki zot santiman, what you feel, and any suggestions. Okay? So this feedback that we expect from you, for us, is what makes it all worth it. Because not knowing what you feel in terms of feedback will not help us move forward. E pli enportan ki tou, se ke alone, nou pa kapab fer sa devlopman. we need the help of everybody. We need the help of the ministries, we need the help of the government, we need your help in the assemblies, because there are still a lot of things lo kote lagrikiltir which we believe you need to address as the leaders of this country to be able to pave the way, build the foundations so that the industry i kapab take on from there. One of the things that ki nou'n diskit avek bann Izraelyen is the production of fruits. As you know, we import a lot of fruits for our hotel industry. Now, mwan, fer 42 an mon travay lo zil, 42 an mon'n plant pye mang lo zil, zanmen mon'n ganny mang lo en zil. Our Israelis argued with us that they can produce mangoes on the islands, correct? And we said, "Fine, produce mangoes on the islands." And they said they would produce mangoes throughout the year. Okay, they do it in the desert where it's 45 degrees, and I will wait to see it, and I will believe when I see it. But this is the sort of level ki we're hoping we will be able to achieve with them. Producing things like, especially bann fri ki bann lotel i servi, whether it's strawberries, blueberries, lot berries, mang, papay. I mean, papaya, as you can see, there's quite a lot of trials which Simon has engaged in, and he's been very successful at some varieties. So we're always there. So once he and the Israelis have refined the techniques here, this technology then gets transferred to Coëtivy, which goes on a large scale. Okay? Now, here you will see we have a drip irrigation system, which is quite common in Mahé. You also see it. But what they're also playing with now is different, with the help of the Israelis, is different types of fertilization for different plants at different types of the year. In fact, the irrigation plant, pump and thing there has just been upgraded so that he can now play with the different nutrients to give better yields. Apard sa trwa legim ki nou'n koz lo la, i annan lezot legim osi parey tomat ki fermye lokal pe deza pe prodwi. Me selman statistik i montre pour dir pei, par egzanp 2019, statistics from Trade Division, nou pe enport 603 tonn tomat par lannen Sesel. Nou enport zis 241 tonn ginger, Mahé. So, basically, still annan scope pour nou prodwi serten tomat. Problenm se ki tomat i vin byen pandan letan vann swet, vann nor, napa tomat. So, Izraelyen, zot prodwi dan Arava, which Arava was before kouver ek lanmer, i en landrwa ki vreman salen, e sek, i dan dezer, konpletman dezer, e zot prodwi tomat along the year. Zot konsep i baze lo time to market. Ler Lerop i fre, zot pa kapab prodwi tomat, Izraelyen pe prodwi tomat li. Se sa ki fer i kapab ganny en premium lo marse Lerop. So sa ki nou anvi fer, nou anvi en progranm agrikol ki nou pa depan lo en sezon pour nou prodwi, me ki nou kapab prodwi all year round. En mannyer ki nou kapab osi koup lenportasyon lo, akoz statistik i montre ou pour dir i annan en kantite scope still pour annan lezot akter ki antre dan serten prodwi ki parey fermye ki deza pe antre ladan, vwala. Silhouette, Horizon, zot ti deza fer en lesey lo ponmdeter osi? Eski zot pe mazin anmenn li dan? Non, ponmdeter non. Ponmdeter, well, eski zot pe mazin lo halani petet? Non, ponmdeter is a crop which needs that cold temperature for it to be able to bulb. And there's no tropical country which has yet, anfen, that we know about, that has yet succeeded. Sweet potatoes, wi. Sweet potatoes, e ou kapab prodwi serten, i annan serten varyete sweet potatoes today which comes very close to a potato, okay? But it's also a question of consumer education to make people conscious that, you know, if you use the local sweet potatoes, it's helping the national thing. Tou manm in satisfe avek sa vizit ek sa ki nou'n vin vwar isi, akoz lasirans ki ti vin ganny donnen dan Lasanble an 2021, se ki CUIDC ti vin koz lo kote devlopman lagrikiltir ki pou arive lo zil Coëtivy, an konmansan par Desroches, kot zot ti pou fer zot bann pti plant laba, Desroches, e zot ti pou vin transfer sa Coëtivy. pour zot kapab fer lagrikiltir lo en gro lanpler. Me sa ki nou'n konstate dan nou vizit ozordi, i se ki wi, zot in annan zot sant Desroches ki nou'n kapab vwar, e sa ki nou'n pli satisfe ozordi avek nou vizit, i se ki CEO in pran son letan, apard ki son bann lasirans ki ti vin ganny donnen dan Lasanble pour li koz ek nou, in profite pour li eksplik nou en pti pe plis lo kote zil, kwa ki vreman bann devlopman ki'n arive an term lagrikiltir menm e an term lezot devlopman ekonomik pour pei. E an menm tan, letan nou'n vin isi Coëtivy, nou'n vwar osi, akoz i annan zis en an, en an, en an edmi depi ler IDC in pran Coëtivy. E sa ki nou COGA nou'n kapab konstate, i se ki i annan en bon pe travay in ganny fer, akoz en an. Nou'n kapab vwar e konstate, e dimoun Mahé in degiste prawns li menm, ki'n kapab premye proze ki ti vin koz lo la dan Lasanble. E sa in kapab ganny onore, nou kapab dir. E la nou'n kapab al vwar kot i pe kontinyen avek sa proze e menm i annan lentansyon pour li agrandi sa proze, pour li fer li lo nivo eksportasyon. E sa ki nou'n kapab vwar osi ozordi, se ki in montre nou later kot i pe al fer sa lagrikiltir a en big scale, kot pour li kapab soutenir en pti pe lo kote lagrikiltir, e in fer nou konpran ki i annan apepre 28 kalite legim, petet ki zot pou involve zot en pti pe ladan, e an menm tan pou annan livestock osi ki zot pou pe fer. Nou'n ganny sans, adisyonelman, al vizit, ler nou pe vizit Coëtivy, nou'n vwar landrwa kot i pe al rearanz, landrwa kot i pou al annan labatwar pour bann lavyann blan, labatwar pour lavyann rouz, i pou annan son processing plant pour bann prawns li menm, akoz pour konmela i pe ganny process Mahé, e i pou pli fasil, Coëtivy menm i ava annan son processing plant kot pour li kapab process sa bann prawns li menm pour konsonmasyon lokal e pour eksportasyon. So mon kapab dir an gro ki Komite COGA i vreman satisfe. Wi, nou pou kapab dir ki i annan lasirans ki ti vin ganny donnen lo floor ki'n fini ganny onore, e i annan lasirans ki'n vin ganny donnen lo floor, sirtou an sa ki konsern lagrikiltir, nou vwar ki i pe annan son plan pour li fer li, akoz i pa ti donn nou en dat kan vreman sa pe konmanse, me nou'n vwar son bann trials ki'n fer Desroches e in successful lo son bann trials, kot i ti pe dir nou pour plant zonnyon, zenzanm, lay, e tousala nou'n vwar ki'n dir nou in annan serten rekolt ki'n kapab fer avek, in successful lo sa kote, e la letan son teren i pare, mon panse ki avan lannen fini, petet teren i ava'n kapab pare pour zot kapab transfer sa bann nide or sa bann trials ki zot pe fer Desroches pour zot anmenn li Coëtivy lo en pli gran lanpler. Lo kote prawns, mon ti mazinen, vi ki zot in fer piblisite, zot in anmenn Mahé, zot in vann, still ou'n mazinen ki ti annan nesesite pour zot vin gete. Wi, i annan nesesite pour nou vin gete akoz komite i pa form zis mwan konman chairperson. Akoz mwan konman chairperson, mon ti kapab dir nou pa bezwen monte pour al regarde, akoz nou'n vwar lo televizyon. Me manm li menm in dir ou, annou al gete further ki bann lezot devlopman in terms of lo kote prawns ki zot pe al fer, akoz in dir ou dan sa lasirans pour dir i pe al fer prawns lo en scale lenportasyon. E nou, nou'n war pour dir i lo en nivo lokal pour le moman. Kwa ki i pe al mazin fer, komite in anvi vwar kwa ki i pe al mazin fer, oli son teren ki i pe al fer pour li kapab agrandi e pour li fer sa lo nivo leksportasyon. E sa nou'n kapab vwar ozordi son teren ki'n pare, akoz zot pe koz nou pou annan ankor apepre en 18, 19 basen ankor apepre kekfwa ki zot pou al fer, pour zot kapab ariv sa nivo kot pour zot fer li lo nivo eksporte. E nou vwar pour dir zot in konmans en gran travay, e zot pe dir nou ki by Desanm zot pe mazinen ki en bon pe sa bann travay pou'n konplete e ki zot pou pe kapab konmans prodwi. Desroches, nou vizyon se pour kree en stasyon resers kot nou pou fer laplipar nou bann resers, prensipalman lo lagrikiltir. Akoz parey ou konnen, bann teknolozi i sanze toulezan. Sa ki nou ti pe fer 10 an pase i nepli aplikab. Ozordi zour nou annan nouvo teknolozi. E evidaman sa teknolozi, kan ou pe anmenn li lo nou bann zil, i bezwen adaptasyon. Donk, Desroches pe ganny devlope konman en research station, e i annan 2 an, 2 an edmi ki nou'n konmanse, e nou pe vwar rezilta, ki ozordi i annan plizyer varyete legim, komodite agrikol, ki nou kapab pe prodwi, ki avan nou pa ti pe kapab prodwi. Donk, sa stasyon resers Desroches, li, i pou kontinyen fer sa travay, akoz nou pa bezwen gran kantite later pour fer sa, se plito kote teknik. Bon, prezan ler sa teknik in fini ganny devlope lo Desroches, nou pou transfer sa teknolozi isi Coëtivy lo en pli gran lesel. Setadir, la, annou dir, par egzanp, demen nou annan en teknolozi ki nou'n devlope, par egzanp, pour prodwi tomat pandan vann Norwa, ki nou, an realite, nou pe fer la konmela lo Desroches. Prezan nou ava transfer sa isi lo Coëtivy, e nou ava fer li lo en gran lesel ki ava prodwi tomat pandan en peryod kot i difisil fer li Mahé e bann lezot landrwa. Donk, sa se ladiferans prensipal ant Desroches avek Coëtivy. Bon, Coëtivy, evidaman, i annan osi, apard serten fri ek legim ki nou ava prodwi pandan tou lannen, e prensipalman pandan bann mwan difisil, kot i difisil prodwi. Nou osi annan lentansyon prodwi bann crops parey zonyon, lay, zenzanm. Zonyon parey zot in vwar ozordi, bann trials lo Coëtivy, lo Desroches pe mars ase byen. E mon ekspekte ki ase byento, nou ava konmans li lo bann gran lesel. Zenzanm osi, in ase fasil pour fer, nou'n reisi, e zis sa enn ki nou pe ganny en pe difikilte avek, se lay. Me i a vini avek letan, parey in pran nou en pe letan osi pour fer menm zafer pour prodiksyon tomat. Me anplis ki sa, apard sa bann kalite prodwi, nou annan en gran proze ki nou pe devlope avek bann Izraelyen. En proze pour prodwi serten fri tou lannen. Bann fri ki nou byen bezwen pour nou konsonmasyon Mahé, e prensipalman osi pour nou bann lotel kot nou pe fer vini en kantite fri ozordi. Bann Izraelyen in perfeksyonn serten teknik dan zot bann dezer ase so ki nou ava servi isi. E anplis ki sa, nou osi pe koz lo prodiksyon, par egzanp, prodiksyon lavaniy. Nou'n fini fer en negosyasyon e nou pe fer en partenarya avek lakonpannyen Malgas, akoz parey ou konnen, nou'n perdi en pe nou bann teknik ki mannyer pour prodwi lavaniy isi Sesel. Nou nepli annan ase dimoun ki annan sa konesans. E Madagaskar se pli gran prodikter lavaniy dan lemonn. Donk, avek sa kolaborasyon avek sa lakonpannyen Malgas, e avek lakolaborasyon avek lakonpannyen La Réunion ki pe prodwi sa bann plan lavaniy pour nou dan en sistenm ki apel in vitro, setadir ou prodwi bann pti plan dan bann test tube ki steril, ki ava ganny transfer evantyelman isi Coëtivy pour nou kapab fer en plantasyon ziska kekfwa 200 ektar lavaniy, ki ava fer nou vin, dan 4, 5 an, ki ava fer nou vin en gran prodikter lavaniy. Me anplis ki sa, i annan osi bann lezot prodwi agrikol ki nou'n deza konmanse, parey, well, akwakiltir plito, parey ou'n vwar, nou'n deza konmans crop krevet, shrimp. La nou pe fer black tiger osi. Nou ganny en pti pe plis difikilte avek sa, me i a pe vini. E nou premye bi se pour fer 200 tonn pour satisfer nou marse lokal, popilasyon lokal premye. E lo lafen lannen, byen boner lannen prosenn, nou ava achieve sa target. Prezan, ler nou'n fini achieve sa target, e nou konnen nou konsonmasyon lokal i la, i garanti, i reste nou ankor 80 basen, nou pe servi zis nef basen pour le moman. I annan ankor 80 basen ki nou kapab refer, reetabli, e sa nou ava get en prodiksyon pour fer leksportasyon, parey ti ganny fer dan lepase, ki ava en gran sikse pour Sesel pour lo nivo deviz etranzer, akoz nou konnen sa kalite prawns ki nou pe prodwi la ozordi zour is of a very high quality. Ou'n koz en pe, sirtou dan aquaculture, prodiksyon banbara. Nou pa pe aret kot prawns. I annan de trwa lannen pase, nou ti fer en vizit Madagaskar, kot i annan en lakonpannyen Franse Malgas ki pe prodwi bann pti banbara dan bann aquarium. Ki zot fer, zot prodwi sa, zot anmas de trwa banbara dan lanmer, bann manman, i al dan en aquarium, e apre serten teknik, serten keksoz, zot prodwi bann pti dan en aquarium, milyon an realite. E nou pe koz osi avek zot pour fer en partenarya isi Sesel, nou ava aste sa teknolozi ki zot annan, e nou ava fer menm keksoz. E lide se ke nou ava met sa bann pti banbara dan bann lagon, lo bann zil, e osi, evidaman, evantyelman, i kapab ganny met dan bann plato Mahé, Jean Mirant, pour nou repeple nou bann banbara, ki ava permet bann peser banbara retourn dan en prodiksyon ki zot ti annan, i annan 10 an, 15 an pase, avan ki nou'n deplete sa ki nou annan ozordi zour. Donk, banbara definitivman i lo nou radar, e i annan ankor enn de varyete ki nou ankor pe etidye, me nou tou nou konnen ki aquaculture se lavenir prodiksyon manze pour nou bann popilasyon. E mon konpran osi ki Kore TV, zot pa le zis lagrikiltir, aquaculture, oubyen en melanz tourizm osi? Definitivman. Sa ki nou'n vwar, se ke ler ou annan en proze entegre lo en zil elwanye, ou annan son kote touristik, ou annan son kote lagrikiltir, son kote aquaculture, son kote lagrikiltir, nou pe koz de kote, nou pe koz legim, fri, plan, e osi lavyann. Ler ou annan en integrated project development, enn i ed lot pour devlope. Ki swa akoz enn i annan en pe plis flight, lot i pe konsonm sa ki ou pe prodwi, et cetera. E ki arive se ke en integrated development program i al pli vit, i mars pli byen, e i donn bokou plis rezilta, e i bokou pli profitab. E sa nou'n prouve lo plizyer lezot zil, e nou ekspekte ki lo Coëtivy nou a fer egzakteman parey. Nou'n prevwar en devlopman touristik isi Coëtivy, pa tro gran, evidaman, akoz nou pa krwar dan bann gran proze touristik kot ou annan en kantite dimoun e ou pa pe ganny en gran retour lo lavant en lasanm. Nou prefere annan en pli pti lotel, me top standard kot nou ganny en room rate bokou pli o, en profitabilite bokou pli enportan. Wit ansenyan TVET dan lekol segonder Leta atraver pei pe al swiv en formasyon Lasin, formasyon pou baze lo pratik e ledikasyon vokasyonnel dan plizyer domenn. Sa in posib atraver en lagreman ki Minister Ledikasyon Sesel e Lasin in sinyen an 2022. Sa wit ansenyan ti resevwar zot tiket e dokiman dan en seremoni ki ti fer kot Minister Ledikasyon. Sa ti dan prezans Minis pour Ledikasyon, Chargé d'Affaires Lanbasad Lasin isi, le de sekreter prensipal e osi bann o zofisye dan Minister Ledikasyon. Education is very important, not only in Seychelles, but also in China and across the world. In China, the statesmen of Chinese government, they are preoccupied with education, with the next generation. They are the next generation, the young people, they are the hope of the nation, they are the future of our country. So you, teacher, you are the mentor of the young generation. You are the instructor to show the road, the way before the young peoples. So your role is very, very important, especially for the vocational training. You will give the expertise to the young people, to the youth, the skill necessary to work for the country and for their people. So this is the reason why in China we also paid much attention to the vocational training, and it's a foundation for our country's economic growth and also for the prosperity of the society. nou tre kontan, anefe, pour ki nou pe donn en sans nou bann TVET teachers. Laplipar fwa ou vwar pour dir lezot teachers toultan ganny sa loportinite, me la vwasi nou vwar atraver sa devlopman ki'n arive, nou TVET teachers pe osi ganny sans pour nou al ogmant zot konesans lo bann areas spesifik ki zot in train ladan. E tou sa la ti konmanse par letan nou ti sinyen en MOU avek Lasin. E anefe, apre sa MOU, nou'n vwar pour dir keksoz in progres tre, tre rapidman. E rar osi en MOU ki ou war li bouz sitan vit. E dan sa MOU nou'n fini annan deza serten lesanz avek nou bann counterpart Lasin, e zot osi annan en group ki baze Tanzania. E semenn, mwan pase, en group dan Minister Ledikasyon nou ti al vizit Lasin, zis pour lo en o nivo sans pour nou vwar ki mannyer sa training kapab organize. Apre pour nou osi partisip dan en forum ki Lasin ti'n organize lo TVET, ki ti enkli lezot pei Lafrik osi. E sa ti donn nou en sans pour vwar ki posibilite nou bann teachers pour ganny explore e ekspoze avek. E pour nou, ti osi sa nou vwar pour dir Lasin, lo kote TVET, in tre devlope e avanse. E tou sa la ti atraver sa MOU. E osi atraver sa MOU, nou ti annan en loportinite pour nou ofer en sans nou bann teachers TVET pour zot ogmant zot kapasite dan ansennyman, technical vocational education and training. E sa pour nou i en bon sans pour nou donn loportinite nou bann TVET teachers pour zot osi vwar pour dir, menm nou pran en karyer dan TVET, i enportan ki parler nou osi nou ganny sa sans pour ganny ekspoze avek lezot loportinite. E apre osi pour nou ogmant e promouvwar pour dir bann size teknik e vokasyonnel i ositan enportan ki akademik dan nou sistenm ledikasyon. E sa progranm TVET li menm, ki mannyer ou vwar li pe marse depi ler in konmanse, e la bann ansenyan pe al ganny sa loportinite pour zot kapab fer formasyon, pour zot anrisi zot plis, ki mannyer sa progranm pe marse dan lekol? Sa progranm pe mars tre byen dan lekol, me osi nou annan serten defi, e se pour sa rezon ki aprezan nou pe ekspekte ouver en nouvo TVET, lekol pour TVET ki pou spesyalman adres e train bann zanfan S4 ek S5 lo bann size vokasyonnel. E sa lekol nou ekspekte ki pou ouver lannen prosenn. E sa bann teachers ki pe ale la, pe al train e ogmant zot konesans lo kote bann diferan filyer, si ou le, pour vin, letan zot retournen pour vin ed nou pour nou sa nouvo lekol TVET ki nou pe al ouver. E sa pou donn loportinite nou bann zenn. E nou konnen i annan apepre 60% popilasyon etidyan dan S4 a S5 ki pe swiv bann progranm TVET. So, pour nou, sa i en gran loportinite pour nou improve performans nou bann teachers. Petet si ou pou met li dan en total, en kantite zanfan petet ki pe swiv laklas TVET. Laklas TVET, aktyelman la, lo nivo S4 ek S5, nou annan apepre 700 a 800 zanfan ki dan sa TVET progranm. Ki fason ki zot evalye sa progranm pour vwar si bann topik, bann size, etcetera, curriculum en pti pe, ki mannyer i marse, petet? Pour le moman, si ou regarde, nou annan 11 lekol segonder, e sa i eparpiye aprezan tou dan progranm TVET dan sa 11 lekol. E pour nou, i annan en pti pe challenges letan pour nou manage bann resours, bann fasilite ki nou annan partou dan bann lekol. E se pour sa rezon ki aprezan nou pe devwar pour dir i pli enportan pour nou met tou sa resours dan en sel plas, e nou konnen TVET i en pti pe ser li pour fer bann training. Aprezan nou pe met sa dan en sel lekol, kot nou ava maksimiz tou bann resours ki nou pou annan, ki nou met a dispozisyon bann etidyan. E lo kote curriculum, aprezan, nou, atraver sa MOU ki nou sinyen ek Lasin, i osi annan posibilite pour Lasin vin ed nou pour devlop nou curriculum TVET. E aprezan nou pe get curriculum dan en nouvo perspektiv, non pa dan fason tradisyonnel ki toultan nou'n fer curriculum, nou pe get li lo en nivo teknolozi. Parey en legzanp, pran lagrikiltir, nou pe get li konman agricultural technology, and so forth. Savedir la, konmsi ou pe donn petet bann paran, bann etidyan ki bon, bann etidyan ki doue teknikalman, pa neseserman zot bon teori. Ki ou pe ofer zot la, ki Minister Ledikasyon pe ofer zot, petet la ki ou annan pour dir avek sa bann etidyan, ki pour zot kapab pran sa an men e servi sa loportinite ki zot pe gannyen la? Sa pou en bon loportinite pour nou bann zenn, sirtou nou bann zenn ki anvi travay avek zot lanmen, e e zot annan pli enterese avek bann travay pratik. E nou konnen i annan plizyer filyer ki deza nou pe ofer dan nou lekol. Be aprezan, avek sa nouvo fasilite ki nou pou annan, nou pou annan plis filyer, plis posibilite pour zanfan diversifye zot bann spesyalizasyon. E nou, nou pou fer sa pandan en kour 2 an dan sa nouvo lekol. E sa pou donn loportinite nou bann zenn, akoz nou pou adrese bann eleman parey digital technology ki nou konnen i tre popiler avek bann zenn. E sa pou bann size ki nou pou entrodwir dan nou lekol. E pou donn plis loportinite, pou annan plizyer kour, nou annan apepre 9 a 10 diferan kour ki nou pou ofer dan nou nouvo lekol. Finalman, Msye Lesperance, nou konnen pour dir ou enn bann dimoun ki'n par deryer sa progranm, bann dimoun i fer resorti. E la ki ou dir avek bann ansenyan ki pe ganny sa loportinite pour zot al Lasin pour zot aprofondir? Sa i en tre bon loportinite ki nou pe donn nou bann profeser, e sirtou bann profeser TVET dan nou lekol. E parey mon'n fer resorti, zot pou vwar pour dir sa en loportinite ki zot pe gannyen. E aprezan ki Minister Ledikasyon pe ofer e donn zot, met a zot dispozisyon loportinite pour zot grandi, petet pour ankouraz lezot profeser osi, lezot teachers pour join sa profesyon. E pour nou, nou konnen pour dir en kantite nou in sivre sa filyer. Mwan, mon enn sa bann legzanp, mon background i engineering, ozordi mon dan ledikasyon, so i enportan, i pa vedir ki ou pe sivre en kour TVET, demen ou kapab en politisyen, nenport ki dan sosyete. Ki mannyer ou vwar sa loportinite pour al fer letid, formasyon pour konman en ansenyan TVET? Well, pour nou, i en gran loportinite, akoz parey ou konnen, i annan en nouvo lekol pe vini tre byento, pour bann manrmay pli vokasyonnel. And parey osi ganny sa right formasyon osi, parey en pei eksperyanse parey China, ki annan bokou leksperyans dan sa field, kot nou kapab aprann en pe. So, mon war li konman en bon loportinite pour grandi, e kekfwa ed en lot group zenn osi ki zot osi zot vreman enportan pour nou pilye lekonomi osi kontinyen grandi dan sa kote ki la. E pour ou personnelman, petet ki sa pou anmennen an plis konman en ansenyan? Well, toudabor, premyerman, sa travel li menm pou en bon leksperyans akoz China i en gran pei, e ta keksoz osi pour dekouver laba. So, mon krwar, dan mon mannyer teaching osi, mon krwar i pou annan en lenpak laba, gete ki mannyer bann dimoun, akoz parey ou konnen bann pei en pe azyatik osi, annan en pe plis sa koutim disiplin, kekfwa kapab enn de bann keksoz, bann tips and trick ki ou aprann on site, ki mon krwar i kapab benefisye en laklas, e of course, an alan, en lekol antye osi tou, as more and more teachers do the training lo la. Ebyen vwala, se la ki nou termin nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv.